Szanowna Pani Prezydent, od początku kadencji przy budżetach 2015-2016 dyskutowaliśmy z Panią o przyszłości realizacji tak ważnego dla mieszkańców naszego miasta zadania pod nazwą budowa północnego odcinka ramy komunikacyjnej. A konkretnie chodziło nam, i tu mam na myśli radnych, którzy myślą o interesie wszystkich mieszkańców, a nie określonych grup wyborców, o kontynuację zaplanowanej w wieloletniej prognozie finansowej realizacji północnego odcinka tej ramy. No nie ukrywam, że daliśmy się przekonać argumentacją, że brakuje projektu, że trzeba wykonać mnóstwo prac przygotowawczych, dlatego zgodziliśmy się na przesunięcie realizacji kolejnego etapu ramy z lat 2015-17 na 2016-18. Nigdy podczas przeprowadzanych rozmów ani Pani zastępca, Pan Borowczak, nie negowaliście konieczności dokończenia ramy, czyli realizacji projektu, koncepcji, którą wszyscy znamy się. Ramy, która ma być w przyszłości taką swoistą obwodnicą wewnętrzną obwodnicą centrum naszego miasta. Głównym argumentem przeniesienia realizacji tego odcinka była konieczność złożenia wniosku o dofinansowanie projektu z tzw. schetynówek. I to też zrozumieliśmy. W ubiegłym roku nie zdążyliśmy, bo brakowało projektu. W tym roku miał być ten wniosek złożony. 2 tygodnie temu, zaniepokojeni uciekającym czasem, zwróciliśmy się do Pani z pisemnym pytaniem o los tego wniosku i otrzymaliśmy uspokajającą odpowiedź, że wniosek zostanie złożony. Nawet na stronie urzędu biuro prasowe napisało zapewnienie, że tak, będzie wniosek złożony. Dzisiaj wiemy już, że zostaliśmy, delikatnie mówiąc, wykiwani. Mówiąc my, mam na myśli większość mieszkańców naszego miasta. Jak już to wszędzie otrąbiono, łącznie z naszą gazetą, która się w tym punkcie popisała szybkością odpowiedzi, wiemy, że to jest taka, mamy robić taką boczną odnóżkę tego projektu dotyczącego całej ramy. Patrząc na wszystkich dotychczasowych prezydentów naszego miasta, poczynając od ojca pomysłu ramy, prezydenta Kruszyńskiego, stwierdzam, że każdy z nich w jakimś tam stopniu, bardzo niewielkim albo bardzo dużym, realizował powoli ten projekt. Każde kolejne jakieś tam odcinki. Chciałbym tu Pani pogratulować, bo Pani jest pierwszym prezydentem, który nie tylko nic nie zrobił w celu dokończenia ramy, ale zwyczajnie psuje ten projekt. I to pod demagogicznym tytułem rama taniej o 11 milionów. Ani to rama, ani taniej o 11 milionów. To jest nieprawda. I cały ten tytuł jest nieprawdą. Powielony jest w gazecie i na stronie urzędu. Tytuł w Pani gazecie i na stronie urzędu demagogiczny, bo jak powiedziałem, ani to rama, to coś, co ma pozostać z tego odcinka ramy, ani 11 milionów oszczędności. Gdyby przeczytać uważnie ten artykuł, to z tego artykułu można wyciągnąć wniosek, że jeśli już mówimy o jakichś oszczędnościach fizycznie, to znaczy w gotówce, to co najwyżej 9 milionów 250 tysięcy, a nie 11. No ale to rozumiem, że nie każdy może być matematykiem, czy potrafić liczyć. Przecież wprowadzając łącznik od ulicy Kaliskiej do Grunwaldzkiej, psuje Pani gotową, spójną koncepcję ramy. Ta koncepcja zakładała połączenie Kaliskiej z Torową i dalej przez Osadniczą w kierunku Strumykowej, a docelowo przecinając ogrody działkowe, tory do ulicy Poznańskiej. Mówiliśmy od początku kadencji, również wielokrotnie z Panem Wiceprezydentem, że chodzi o ten pierwszy część tego odcinka do ulicy Limanowskiego. Dzisiaj Pani mówi, no przecież łączymy Limanowskiego. Grunwaldzką. A co dalej? Zygzak przez hurtownię na ukos do Osadniczej. Rozumiem, że kończymy na Limanowskiego, tym bardziej, że sama Pani mówi w tym artykule, że Torowa to będzie droga osiedlowa,
Ja sobie nie wyobrażam, jak będziemy tam przerabiać powiatową drogę, żeby wejść w osadniczą, bo inną drogą niż osadniczą tej ramy się dokończyć nie da. Chyba że tak jak ja przynajmniej odczytałem, chce Pani zakończyć tak zwaną ramę w tym momencie na ulicy Limanowskiego, docelowo. To, jak powiedziałem, jest to zwykły łącznik dwóch ulic i nie zdziwiłbym się, gdybyśmy na to nie dostali żadnego dofinansowania. Bo dofinansowanie ze schetynówek miało być, tak przynajmniej nam tłumaczono, kiedy łączymy jakieś poważne dwie ulice. Tu mamy co prawda krajową połączoną krajową z Limanowskiego, czyli powiatową, ale przecież łączymy ją z Gdańską, a nie z Grunwaldzką, a nie z Limanowskiego. Ten odcinek. No, zobaczymy w każdym razie. W moim przekonaniu takie pociągnięcie odcina możliwość dalszego dofinansowywania tej inwestycji, gdybyśmy chcieli to dalej ciągnąć, jeśli nie w tej, to w następnych kadencjach, ponieważ dochodzimy, zamykamy, nie łączymy drogi krajowej z wojewódzką, tylko kończymy na Limanowskiego. No ale, tak jak mówię, to pokaże przyszłość. Rozdziela Pani szaty, rozpowiadając naokoło o tym, że dokończenie ramy ma kosztować 60 milionów złotych. I skąd miasto ma wziąć takie pieniądze, zablokujemy wszystkie inwestycje drogowe na ileś tam lat. Chcę przypomnieć, że dotąd rama kosztowała kilkadziesiąt milionów złotych. Ta część od początku do galerii. I miasto nie wstrzymało żadnych inwestycji. Wiem, były środki zewnętrzne. Dzisiaj też można po różne zewnętrzne środki sięgać, tylko trzeba wiedzieć gdzie i w jaki sposób. Jeśli nie dzisiaj, to może za rok, czy dwa, czy trzy, bo ramę budujemy już ładnych kilka lat. Natomiast jak jeszcze przypomnę, że kiedy pytaliśmy Panią o koszt, dlaczego mamy robić projekt lodowiska, nie wiedząc ile ma kosztować, usłyszeliśmy, że najpierw trzeba zrobić projekt, kosztorys, a potem będziemy wiedzieli, ile to ma kosztować. A tu nie mamy projektu, ale wiemy, że będzie 60 milionów. I dlatego pytam, czy ma Pani kosztorys tego całego odcinka? Wiemy, że był robiony projekt do Limanowskiego przez Torową. Czy ma Pani ten projekt, czy kosztorys podpisany przez upoważnionego architekta? Może to nie będzie kosztować 60, może 40, może 30, może 20. Nikt nie wie. To są spekulacje, ale podawane jako 60 milionów. Ludzie, koniec z inwestycjami na parę lat, tak usłyszeli osiedlowcy na spotkaniu. Jak to przeprowadzimy, nie ma przez parę lat żadnych ulic nie zrobimy w mieście. Czy ktoś słyszał, żebyśmy nie robili ulic wtedy, kiedy budowaliśmy te wszystkie odcinki ramy? Bo ja nie słyszałem. To, co Pani w ostatnich dniach wyczynia z tą sprawą, jest po prostu czystej wody demagogii. I mam pytanie, co się zmieniło od lipca tego roku? Skąd ta nagła zmiana planów? W WPF-ie mamy zapisane 12,5 miliona na najbliższe 2 lata na odcinek ramy idący przez Torową. Na końcu uchwały, która nadal obowiązuje, jest napisane, że prezydent jest osobą, która ma realizować tą prognozę. A Pani w zamian chce robić odcinek za 3 miliony z kawałeczkiem i zakończyć temat. Jak to się ma do tej uchwały? Czy nie należałoby najpierw zmienić uchwały, uzgodnić temat z Radą, ma Pani większość, wszystko się da zrobić, a potem dopiero takie projekty ogłaszać. Nie, Pani najpierw ogłasza, że wszystko zmieniamy, koniec, robimy krótko, zamykamy, a uchwała obowiązuje. Będziemy prawo zmieniać po czasie, bo tak rozumiem. Pytam się, co zmieniło od lipca, bo jeszcze w sierpniu, proszę Państwa, 12 sierpnia Starostwo Powiatowe w Ostrowie wysyłało w związku z wnioskiem miasta o wydanie pozwolenia na budowę odcinka, który miał biec przez Torową. Starostwo jeszcze w połowie sierpnia wysyłało pisma do właścicieli działek mówiące: o Panu zabierzemy, miasto Panu wykupi tą działkę, to jeszcze w połowie sierpnia, miesiąc temu, miasto było zdecydowane robić odcinek przez Torową. I nagle w ciągu miesiąca, bez żadnej konsultacji z radnymi,
z mieszkańcami. Jednoosobowo następuje zmiana całego projektu. Ja rozumiem, że pani ma teraz władzę pełną, bo radę za sobą, większość w Radzie. Ale to nie ja opowiadałem od początku kadencji, że będę wszystko konsultować z mieszkańcami. Więc pytam jeszcze raz, skąd ta nagła zmiana planu? Nagle pojawia się pomysł budowy akwaparku, na który będzie potrzebne duże pieniądze bez dofinansowania. Nie, na te pytanie nasuwa się odpowiedź, że ma pani większość w Radzie, może pani bezkarnie psuć dawno zaplanowane inwestycje, nie zważając nawet na to, że wrzuca pani do kosza wart kilkaset tysięcy projekt budowy odcinka ramy od Kaliskiej do Limanowskiego przez Torową. Ten projekt został zrobiony, zapłacony, a teraz go wrzucamy do kosza. Co tam jest kilkaset tysięcy? Na koniec dodam, że gdyby równym populizmem wykazali się pani poprzednicy, to dzisiaj nie byłoby ulicy Strzeleckiej, tam gdzie kiedyś znajdowało się kilkadziesiąt ogródków działkowych, przez które przeprowadził jeden z prezydentów ulicę Strzelecką, mimo protestów działkowiczów. Kto dzisiaj sobie wyobraża komunikację sprawną w Ostrowie bez ulicy Strzeleckiej? Gdyby pani poprzednicy bali się, że mieszkańcy kolejnych ulic utopią ich kukłę w stawie miejskim, jak topiono kukłę przeciwko ramy, kukłę prezydenta Kruszyńskiego, to nie mielibyśmy tak ważnych elementów ramy komunikacyjnej od Długiej przez Siewną, Brzozową, Sadową, Strzelecką, Witosa po galerię. Ale do tego potrzeba szerszego myślenia w interesie mieszkańców i miasta, a nie w perspektywie najbliższych wyborów. I kończę tę interpelację pytaniami. Z kim pani konsultowała swoją decyzję? Dlaczego zapadła w takim błyskawicznym tempie? Dlaczego nie respektuje pani własnych obietnic i obietnic swojego zastępcy? Proszę też wskazać wiarygodne źródło informacji dotyczących przewidywanych kosztów dokończenia budowy ramy 60 milionów. No i jak ma się aktualna dzisiaj uchwała o WPF-ie z zapisanym zadaniem budowa północnego odcinka ramy do złożonego przez panią wniosku o dofinansowaniu na odcinek odbiegający od projektu ramy. Uzupełniając to, o czym mówił przed chwilą pan radny Hornaszek w sprawie odcinka ramy północnej, faktycznie pieniądze zewnętrzne leżą na ulicy, ale trzeba się mocno napracować, żeby się po nie schylić. Chociażby program 2A61 Wielkopolskiego Regionalnego Programu Operacyjnego. Jeśli się czyta wprost, oczywiście nic się nie da. Ale w poprzednich kadencjach jakoś się dało, nawet jeśli nie było czegoś napisane wprost. Ale to wymaga pracy, a praca, jak widać, niektóre osoby, które odpowiadają za pozyskiwanie środków zewnętrznych w tym mieście w tej kadencji parzy. Nie będę powtarzał tutaj argumentów pana radnego Kornaszewskiego, dobitnie wszystko wyraził, ale ja chciałbym się skupić na aspekcie prawnym podejmowanych decyzji i dlatego moja interpelacja brzmi w sposób następujący. Proszę o podanie nazwisk autorów zmiany rozwiązań komunikacyjnych zgłoszonych do złożonego 15 września 2006 roku wniosku o dofinansowanie ramy północnej. Proszę o sprawdzenie poprawności prawnej procedury realizacji przez panią prezydent uchwały budżetowej na rok 2016 i WPF. Zapisów WPF dotyczących realizacji wydatków na budowę ramy północnej. Rada Miejska powierzyła pani prezydent realizację uchwały budżetowej i WPF z zapisami realizacji zadania. Północny odcinek ramy komunikacyjnej, taki jest tytuł zadania, od ulicy Kaliskiej przez ulicę Torową i Osadniczą do ulicy Poznańskiej. Kropka, unowocześnienie sieci komunikacyjnej miasta na kwotę 12 697 168 zł w perspektywie lat 2016-2018. Dotychczas realizacja polegała na wydatkowaniu określonej kwoty na prace projektowe na część, ale tego zadania, pierwszy odcinek. A obecnie złożony został wniosek, moim zdaniem, i chciałbym właśnie to, abyście Państwo przeanalizowali, nieadekwatny do uchwalanego przez Radę Miejską zadania. Inny przebieg drogi pomijającej ulicę Torową i Osadniczą, a wykorzystujący ulicę Grunwaldzką. Proszę o opinię radców prawnych urzędu, czy złożony wniosek na zadanie inne niż uchwalone WPF był realizacją uchwały Rady Miejskiej i czy nie wymagał zmiany tejże uchwały budżetowej. Szanowni Państwo, każda uchwała
kończy się taką sentencją, uchwałę przekazuje się do realizacji prezydentowi. I prezydent musi literalnie wręcz realizować tę uchwałę. Mam wątpliwości, dlatego bardzo bym prosił radców prawnych o wytłumaczenie. Prosiliśmy pana prezydenta o to, żeby nam przekazał i w poniedziałek obiecał, że przekaże nam treść tego wniosku. Wiedziałbym, nie musiałbym składać tej interpelacji, że nie ma problemów, ale nie otrzymaliśmy tego wniosku, dlatego nie wiem, czy była tam ten zakres, jaki był w uchwale budżetowej.